Piltai na·simang sakantikon ia angni Hello TV channel-ona rimchaksoa salam. Dakemingde me·ja re·anggipa salrango anga na·simangna dingtang dingtang a·selrangni gimin anga na·simangna videos-rangko tariatna gita man·jaha, ba indake anga na·simangna koborrangko aganatna gita man·jaha. Mo, indiba da·alo anga ia gitalgipa video-o na·simangna dingtangmancha anga a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko ra·bataiaha. Dakemingde hai an·ching koborona joljol re·bainaha. Skanggipa kobor ian depanteko so·otpile mikchatangming kata. Me·ja Sombar salni kobor India a·songni Punjab state-o ong·anggimin obosta. Punjab police-ni aganani gitade, bilsi 2 adha ong·enggipa depantekon so·otpile palangkokomani bakosto chipe galangeming, mikchatangming katanga, ba seke katanga, ine uni segipa jikgipani kosako case file ka·aha. Dasrat minggipa kamtangoni Robibar attamo noktangona re·bapilaon ua noko jiktang aro depanteko nikejaha. Ua je dakgipa biaprangchiko sandeoba ua nikjaha. Unon ua uni jikgipako an·tang depanteko rimemingara ma·gipa pagiparangni nokchi re·angahakon ine chanchichipemingara jikgipana call ka·e ba phone ka·emingara sing·atachim. Sing·atoara jikgipara ka·o nange segipako batesa manengatpilaha. Aro nang·ni depanteko nikja ong·ode nang·ni bakos ba nang·ni palangkokomao bakos donga uniko sandibo ba niken inemingara aganataha. Unon segipa palangkokomaniko bakos donggipaniko ua nikaha. Uko oprake nion depanteni ku·siko gloves chateke ba du·kete donako nikaha aro indake uani depanteara siahachim. Aro indake ua an·tangni jikgipani kosako case file ka·aha. An·ching minggipin koborona re·baskana. Bilsi 5 ong·gipa me·chik bi·sako rape ka·e so·otgipako pasi on·gen. Bilsi 23 ong·gipa Virender uni company-o kam ka·gipaming mainaba jegrikani ong·kataha. Indake ua an·tang ka·o nanganiko chu·sokatna ine jemingan ua jegrikahachim. Uni bilsi 5 ong·gipa demitchikko 2018 bilsini June jao kidnap ka·e, rape ka·e, so·ote, bostao chipe galanggipako me·ja Sombar salo pasi on·gen ine Haryana court-o order-ko on·aha. Da·ode an·ching minggipin koborona re·baskana, ian Brazil a·songni kobor ong·a. Brazil a·songo da·o mikka jimbee waenga. Dake mikka jimbee waanichi a·arang nom·aha aro a·arang nom·e be·ruruaha. Aro indake uasan ong·ja mikka jimanichi flood ong·aha aro indake ba chibanarang ong·aha. Aro ia a·sel ong·anio sak 44 manderang siaiha. Aro uasan ong·ja bang·a manderangan ia flood ong·anio ba chibana ong·ao manderang gimaenga. Aro indake ia chibana ong·anira ge 99 Brazil a·songni songjinmarango ia a·sel ong·enga. Ia a·sel ong·anio bang·a neng·nikatengarangkon Brazil a·songo. Da·ode an·ching minggipin koborona re·baskana, cheating ka·ako rim·a man·ode bilsi 3-na suspend. HSLC, Higher Secondary Leaving Certificate, ia exam-o nie seanirangko bon·atna ine miksonge SEBA, the Board of Secondary Education Assam-ni chairman RC Jain-ni aganani gitade student-rang nie seako rim·a man·ode ba exam hall-chi phone-rangko, mobile phone-rangko ra·napako rim·a man·ode, ba indake invigilator-rangni kattarangko ra·jagenchim ong·ode, uamangni aganako katta manijagenchim ong·ode, expel ka·ani dongjawaha. Indiba bilsi 3-na suspend ka·ani dongskagen, inemingara ua aganaha. Dake iako, ia niamrangko dakengon ua student-rangni janggi tanganio namdapatna gita iarangko dakenga, ineming ua aganaha. Ia bilsio Assam state-ni ning·ao 860 center-rang SEBA board-ni ning·ao ong·a. Dake ia bilsio 3,58,446 chatro chatrirang exam-rangko segen. Exam-ara 10-oni 29 February-ona ong·gen. Dake jerangan Assam ba ia SEBA-ni ning·ao ba SEBA course-ko seengachim, ia board-ko seengachim, bang·a na·simang name simsake sebo mo, nie seanirangko dakjachina anga na·simango mol·molatjolenga. Minggipin koborona re·baskana. Basketball legend sia. America-ni basketball legend aro NBA-o mingsing minggamagipa Kobe Bryant ba Kobe Bryant, jean bilsi 41 ong·achim. Ua me·ja Robibar salo an·tangni private helicopter-o bilangmitingo crash ong·emingara siaha. Gipin koborona re·baskana. Afghanistan-o US-ni flight crash ong·a. Me·jal Mongolbar salo US army-rangni plane crash ong·aha aro bang·a America-ni army-rangan siaha ine Taliban-rang aganaha. Uasan ong·ja, Taliban-rangming melie kam ka·gipa saksa journalist-ni aganani gitade, indake maiaba issue-ni gimin ua plane crash ong·jachim. Indiba saobarangsa, dake saoba bobil dakgipa dolrangsa ua plane-ko goaha. Ba badiaba rocket-rangchi, missile-rangchi goaha ine mingara koborrangko on·ataha. Iani bidingo senior US Army official-rang mamungkoba agankuja. Ua crash ong·gipa plane-ara America-rangnima, ma gipin a·songnima. America-rangan ong·ama, ma badia a·songrangan ong·achim. Ua plane crash ong·anio mande sigiparangara. Iarangni gimin mamungkoba US-ni official-rang mamungkoba janapani dongkuja ba aganani dongkuja. Da·o an·chingming gipin koborona re·baskana. US Embassy sambao rongbonga rocket bom gotaia. Sombar salni koborni gitade me·ja Robibar salo Iraq a·songni capital state Baghdad-o donggipa US Embassy sambao pil·tai rongbonga man·cha rocket bom gotaiaha. Indiba ia bomrangko sawan goaha, darangba uijaha. Indiba January 3 tarikko America-rangni Iran-ni commander Qasem Soleimaniko so·otaonin Iran aro US-rangni gisepo ding·grikenga ba kajia ong·enganirangko an·ching koborrangniko knasona gita man·enga. Aro uasan ong·ja, Iran a·songni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei-ni aganani gitade uamang US-rangko jakpik pil·chongmotgen ine ku·mikchetani gnang. Haida uamangan ia US embassy-ko attack ka·akon. Da·ode an·ching ia salni bon·kamgipa koborona re·baskana. Namen kenbeani corona virus. China a·songni Wuhan minggipa songjinmaoniko man·gipa virus, jekon corona virus mingachim. Ia virus-ni a·sel salsa batbat sianirang batroroenga. Aro uasan ong·ja, salsa batbat ia virus China a·songo saksa sakgipinona batrikrikenga. Da·alo ia virus-ko man·e sak 106 manderang siahana. Aro mikkangchi baditana manderang sianggen agana man·jamo. Aro uasan ong·ja, da·alo ia virus-ko sak 1300 manderang man·tokengaha. Dake mikkangchi badita sak manderangona gipangkugen ba batangkugen, darangba iani gimin uija. Dake China-osan ong·ja, US ba America-oba, Germany-oba, Thailand, Nepal, Japan, Korea aro gipin gipin a·songrangonan ia batangha. Jerangan China a·songona re·angachim, je a·songrangoni manderangan China a·songni Wuhan minggipa songjinmaona songreangachim. Uanoni noktangtangona ba songtangtangona a·songtangtangona re·angpilaora uamangara ia corona virus-ko man·e bang·bata manderangan re·angpilaha. Uni a·selsa ia virus-tara saksa sakgipinona batrikrikenga. Dake India a·songonaba haida batrikrikpanaba dongjok. Maina ia virus-de namen ta·raken spread ong·gipa ba saksa sakgipinona batrikrikenggipa ong·enga. Daken salsa batbat mande sianirangba ia virus-ni a·sel bang·batrorobaenga, dake batrikrikanirangkoba an·ching knaenga. Dake salantian anga na·simangna ia corona virus-ni gimin update on·gen. Dake mingde ia video-kode ianon dontongaigenok, na·simang sakantikon chakchike nianina mitelbea.